Bore da. Prynhawn da. Nos da. Hwyl fawr. Dyma Tedi. Dyma'r bêl. Dyma'r gath. Dyma'r ci. Dyma Mrs Jones. Dyma fi. Ble mae Alice? Yma. Ble mae Jack? Absennol. Beth sy yn y bocs? Tedi. Pwy wyt ti? Will ydw i. Sara ydw i. Beth wyt ti eisiau? Ga i laeth? Ga i afal? Ga i'r bêl? Ga i'r gwpan? Ga i'r dŵr? Dyma ti. Ga i fynd i'r tŷ bach os gwelwch yn dda? Ga i'r bêl goch os gwelwch yn dda? Ga i'r pensil glas os gwelwch yn dda? Ga i'r sticer melyn os gwelwch yn dda? Beth sy yn y bag? Mae Tedi yn y bag. Beth sy yn y bocs? Mae ci bach yn y bocs. Beth wyt ti'n hoffi? Dwi'n hoffi'r gath ddu. Beth wyt ti'n hoffi? Dwi'n hoffi'r papur gwyrdd. Wyt ti eisiau llaeth? Ydw. Wyt ti eisiau banana? Nag ydw. Sawl deinosor? 0, 1, 2. 3, 4, 5. 6, 7, 8. 9, 10. Pa siap ydy hwn? Cylch. Sgwâr. Triongl. Petrial. Beth ydy hwn? Pren mesur. Pa
liw ydy'r sgarff? Porffor. Pa liw ydy'r balŵn? Oren. Pa liw wyt ti'n hoffi? Dwi'n hoffi brown. Dwi'n hoffi pink. Dwi ddim yn hoffi'r tedi oren. Wyt ti'n hoffi siocled? Ydw. Wyt ti'n hoffi pasta? Nag ydw. Sawl un sy eisiau dŵr? Zero. 1, 2. 3, 4, 5. 6, 7, 8. 9, 10, 11. 12, 13, 14. 15, 16, 17. 18, 19, 20. Dwi eisiau papur. Dwi eisiau balŵn. Beth sy ar y bwrdd? Oes bag gyda ti? Oes, mae bag gyda fi. Oes bisged gyda ti? Oes, mae bisged gyda fi. Oes brechdan gyda ti? Nag oes, does dim brechdan gyda fi. Oes hufen iâ gyda ti? Nag oes, does dim hufen iâ gyda fi. Beth sydd gyda ti? Mae diod gyda fi. Mae menig gyda fi. Mae cot gyda fi. Beth sydd gyda ti? Does dim het gyda fi. Sawl het sy gyda Sam? Sawl deinosor sy gyda Mary? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. 100. Mae siwmper gyda Sam. Oes het
gyda Sam? Oes, mae het gyda Sam. Oes pensil gyda Mari? Oes, mae pensil gyda Mari. Oes pen gyda Will? Nag oes, does dim pen gyda Will. Oes tegan gyda Mari? Nag oes, does dim tegan gyda Mari. Beth wyt ti'n gwneud? Dwi'n eistedd. Dwi'n darllen. Beth wyt ti'n gwneud? Dwi ddim yn neidio. Dwi'n sgïo, ond dwi ddim yn rhedeg. Beth wyt ti eisiau gwneud? Dwi eisiau chwarae. Wyt ti eisiau clapio? Ydw, dwi eisiau clapio. Wyt ti eisiau canu? Ydw, dwi eisiau canu. Wyt ti eisiau rhedeg? Nag ydw, dwi ddim eisiau rhedeg. Wyt ti eisiau chwarae? Nag ydw, dwi ddim eisiau chwarae. Pa un wyt ti eisiau? Dwi eisiau'r afal.